Azukana intsinzi kugira ngo mbeho. Murakoze cyane. This is Fresh TV. We shine to progress. Ba Fresh TV desa 57 twongeye kuramutsa ugira kandi tuvuga mwiro canke mwaramutse bivanye naho muherereye muri kano kanya twongeye kubaha ikaze muri cya kiganiro cacu ico nshoboye murazi ko twama tubazanira abatumire batandukanye none umunsi twongeye kubazanira uwundi mutumire mushasha reka none tubanze tumuha ikaze atwidondore mumenye tugiye kuganira muri kino kiganiro cacu tubaha ikaze. Merci beaucoup kwa mwashobora kutwakira mu bwami bwa Fresh TV. Ni iteka ridasanzwe kubona twashobora kwakirwa Mende majambo muri abantu biteka kuri twebwe. Murakoze cyane. Merci. Ego mo twitondera none kugira ngo baze kumenya uwo twe turaganira nkashobora kuba babonye ijyambere canke bashobora kuba ari turaba hano mugabo bashobora kumenya uwo tugiye kuganira muri kino kiganiro cacu. Mbo ku mazina yanje nitwa Igiraneza Orike nkaba nsanzwe ndi muri management ya Ecole Technique Vocal. Nkaba nsanzwe ndi umwanditsi no muririmbyi w'indirimbo ijambo. Murakoze cyane mu ndazi ko menshi mace bamutangura kumumenya aho bamuzi harakora mukekeranya muri Ecole Technique Vocal ETV. Ego reka none twiganira ku ndirimbo novuga benshi tumuzi nyene muri yo management mubona mu bikorwa bitandukanye mu event atandukanye mugano naho umunsi ntaje kutubwira cyane gose kuri Ecole Technique Vocal nubwo yirimo ariko aje kutubwira ku ndirimbo novuga itaramara igihe kinini cyane imaze kuja kumugaragara. Yes. Ego okay. Benshi twatukuze muri Ecole Technique Vocal n'ahandi hatandukanye ariko noneho mu twakumenye no ku ndirimbo ijambo wo tubwira amajambo make muri iyo misi yose twakora mu bikorwa bindi bitandukanye utari bwiyumvire kugaragaza igikorwa nka wewe okay wanditse wonyene. Mbo mu yandi majambo igihe kitaragera igikorwa ntigishika. Umwanya wose namaze sikuvuga ko indirimbo ijambo itahari ko n'indirimbo agiye gukorwa umwaka wose birabiswe mu kabati ngaho. Ariko bivanye n'ahantu umuntu abashaka gushika ibikorwa vyiwe ashaka ko bishika ashaka n'ahantu ashobora gushikiza vya bikorwa vyiwe cyo novuga lo possible haha baba ntashaka ko bishikira ibikorwa vyiwe birasango yitaze maze ngo abisengere mu buryo bw'imwema ariko kandi abikore aje mu buryo bwo gukora ari kuri igikorwa ciza kumbe cya gikorwa umuntu azoraba akavuga ati wa muntu no gufasha afise ingabire yo gufasha no gushigikira muri usangi navyo vuga ngo nari nicaye cyangwa nari meze iki ariko wari wa mwanya wo gusengera vya bikorwa vyanje no kubishira ku murongo mwiza ariko maza kubona ko igihe cyo kurekura kino ndirimbo acari kino gihe nyene. Utenje cyane gose mu ndirimbo ijambo ikeye uravye muri rusangi gospel mu gice c'u Burundi woyivuga ko iki gushika no munsi bivanye n'igihe wari umimazemo no gutari bwagaragaza ibikorwa vyawe wari uyirimwo woyivuga ko iki canke ubona woyiha igicapi cyaje gushika no munsi ko turavugana turabye inyuma muri kahise ku barijanda bashaka ko baratanguye. Bo cyo navuga muri gospel music ni cya gikorwa ubona umuntu mengo haba ku buryo bw'abaturongoye haba ku buryo bw'abo dufasha ntibaratahura neza na neza mbega umuziki wa gospel music gute twofasha abantu bamaze kuba bafise zangabirano zabo mu kuririmba maze nambari cyacubahiro c'Imana nambari bwa butumwa bw'Imana bushike kure biciye mu ngabirano y'umuntu kanaka. Navuga yuko abantu baha mu Burundi ntibaratahura neza na neza ryari niyo bafata amafaranga yabo bakayashira mu ngabire z'abene Burundi mu kuzamura igikorwa c'Imana ntibaratahura gute Imana nayo ishobora kubahemba. Novuga nti gospel yo mu Burundi novuga nti sikuvuga ngo abayikora nibo bari hasi cyane ahubwo abategezwe kudufasha nibo bari hasi cyane mu buryo bw'ivyiyumviro muri rusange ni ariko ubundi ko barakora bobo ntagahaze kutuma itariki iduga ku muvuduko twifuza cyane mwipfuza ko yategeza kuduga muri rusange je sindi ngango ncimanza ninde ncimanza mugati muri rusange sindi ngango ati harutunenge washize tunenge kuba bakurikirana ariko noneho hagati namwe muri mwebwe ntatwe gukosorwa kumbure two badukeneye aba batama babayitanga imengo babafashe canke namwe mu barondera babafashe. Bo jewe no batama batwitangiye imbere muri gospel music sinovuga ngo barafite agahaze cyangwa ngo iki ariko ni babantu mengo bashaka kumenyana ubwabo bonyene ntibarashaka yuko baduza wa muntu ari hasi bamuduze nawe ashobore kwamamaza ubutumwa bwa Yesu Kristo kuko nagiye mbona mu ijambo ry'Imana havuga ngo nihamagara abakomeye aho gikomeza abo yahamagaye nimba wa muntu akiri hasi wewe wamaze gushika kure numufashe na waduge ayamamaza ubutumwa bwa Kristo Yesu kugera ku rwego nawe warushikanye ko novuga nti je ntaba ko ndaronka kuvugana na Dudu cyangwa na Apollinaire cyane nande ariko nifuza yuko
nimba barashize kwijya etape natwe dushika kwijya step twese umuntu dufate ukuboko twebwe ubwacu tukingana uko cyo gufatana amaboko tungana uko turashakeneye wa muntu novuga turusha ivyiyumviro comme ça akatwereka inzira yo gufata kuko bamwe muri gospel music simaze kubibona bamwe ni abantu bataratahura ivyo barimwo kubera iki barabuze igihanuro ya mu yandi majambo baramaze kwishimira ingabirano zibarimwo leretara bavuga bati twebwe tugiye kuririmba mu ngabirano ariko ntitwategezwa kuririmba mu ngabirano twategeza kuririmba muki mu muhamagaro w'Imana tukaririmbira mu mavuta y'Imana pana yuko wumva akajika neza cenja kuri kwandika nsoro yego muri rusangi ni ivyo novuga nti twebwe turacabuze wa muntu dufata ukuboko aturusha imyaka n'ivyiyumviro na wa muntu azi vyinshi kuturusha maze bino vyiyumviro vyacu ntidukore indirimbo gusa twisunze ivyiyumviro vyacu gusa ariko dufite wa muntu atuyobora muri rusange n'ivyo novuga Orike numwe mu bari muri management ya Ecole Technique Vocale Orike harindi benshi ubo babwikinca management mengo ntibacumva ntibagitahura bavuga bacaja gufata ibikorwa byacu bitugorengeye tumwe dusohoka bitugorengeye twidegemvya nk'umwe musanze ari muri management muri kana tuko turavugana niki uhanura abandi bari nimvyi bagenzaho canke abatarabitahura batavyumva mu gihe babarose nk'umuntu ashira muri management mugabo ntibayitahura canke ntibayakira bivanye n'ingufu z'umuntu arashaka kuja muri management canke akavyihorera ariko muri rusange je nagiye kubona ko gukorera hamwe en synergie avec les autres ico nagiye kubona bifite akamaro kuri jewe nuko nabonye umuntu mu gihe atanguye umurimo wo guhimbaza no gutazira maze ibikorwa byo akabishira hanze arakeneye wa muntu adanaza ibikorwa vyiwe arakeneye wa muntu amufasha mu buryo bwa financement kugira ngo ntazogende muri studio abura amahera kuri indirimbo ntazogende gukora igiteramo Gitega nko twaheruka kugikora Gitega abure déplacement mu yandi majambo umuntu umwe ingufu ziwe zirafisa zigarukira mugabo mu gihe uri muri management ukemera gufashwa nagiye mbona umengo ufisa avantage kurusha ego reka rero tugaruke no ku ndirimbo ijambo novuga itaramargiye kinini cyane ariko ibivanye n'igicapo wari ifise ku indirimbo nivyo ntiramara umwanya munini gose mugabo iramaze kumara umwanya iri kumugaragaro bivanye n'igicapo wari ifise imbere yo kugisohora mbega ubona wowe uragishikako canke uri kuregereza kugishikako jewe impact indirimbo ya wari witeze kwizogira jewe ico novuga cyo nakwifuje ko indirimbo ishikako nuko ari gushikira ku mitima ya benshi bakeneye ijambo nko yesi ijambo jewe iyi ndirimbo sinaririmbye kugira ngo Orike yamenyekane ku ma social media cyangwe bamenye Orike nk'icyamamare ariko nare ku indirimbo kugira ngo ijambo ribe icyamamare mu mitima ya benshi rero ndiko ndaraba intahe ndiko ndaraba ama feedback kuri message banyandikira ndabona ko indirimbo ikirafasha abantu benshi ariko kandi saha gusa nahandi ndashaka kuhashika ndashaka kwishikira ku rwego rw'isi ku buryo umuntu wese amenya ijambo biciye mu ndirimbo yanje watubwiye amajambo make cyane tumwe novuga wahagaze ko gose kubw'irya ndirimbo agize irya ndirimbo ndavuga amajambo nk'abi canke atatu yo tuma umuntu acirukanka kuja kwirabo nko kadukukira muri kino kiganiro indirimbo jewe ico nahagaze ko nagiye guhagarara neza mu majambo yanditse muri Bibiliya muri Yohana 1:1 aravuga ngo mbere na mbere jambo yamyeho kandi yamanye n'Imana kandi uwo jambo yari Imana ambo cyo ntahura yuko bwa bundi umuntu wese atambuka canka agendeshwa canka avugishwa na jambo indirimbo cyangenda kuyita jambo kuno munsi ukadukurikirana ashaka kuvuga ngo reka nje kurabana nako batariko barashikuza ashaka kwisanga he mu mwese ko turavugana indirimbo yanje yashikiye kuri YouTube ya Ecole Technique Vocale isanzwe imfasha mu bikorwa vyanje byo kuririmba uragenda kuri platform zose za Ecole Technique Vocale soit Instagram cyangwa YouTube cyangwa TikTok ugasanga ko indirimbo ijambo hose bitwa Ecole Technique Vocale yego Orike muri no mwaka imbere kurangiye twe turegereza twamaze kwinjira mu gice kabiri cyo kurangiza umwaka niki gikorwa twamwitega ko kumbure ariko yategekanya gukora Orike hamwe yoro nk'ubufasha nkuko umutima wanje uvyipfuza nkuko n'indirimbo nyinshi namaze kuba nazikoze ndiyumvira yuko inyuma yo kumwaka urangira reka noneho Olivier uducishize ko gato cyane ku ndirimbo yawe twatera amatsiko nko mu segonda 30 gusa kugira ngo je kurako tureko turashikuza merci naho nohenuka sinzo shika hasi naho no tsitara sinzo komereka kuko mfise ijambo
imurikira ibirenge vyanje ngendana na jambo akorera muri je yarafuya arazuka azukana intsinzi azukana intsinzi azukana intsinzi kugira ngo mbeho. Murakoze cyane gose. Orikeye reka rero turangirize ku tubazo tubiri canke dutatu twama tukoresha mu biganiro byacu bitandukanye ariko kandi dahagaze ku muziki gose bihagaze mu buzima busanzwe. Aha Orikeye ku munsi akoresha telefone amasaha ngahe? Bon, Orikeye ashaka gukoresha telefone yiwe amasaha ane gusa. Ane gusa. Yego. Mukuri? Mukuri. Aha. Akazi kagira kabiri Orikeye ku ndirimbo ijambo yari yiteze n'abantu benshi bavuga ati Orikeye twiteze igikorwa ciwe wo tubwira commentaire ya mbere yagiye ko nyuma y'indirimbo yamaze kwigaragaza. Ndahezagiwe cyane. Wo tubwira umuntu yishizeko. Tikarumere. Aha. Ego murakoze cyane gose rero Orikeye katubashimire ko mwashoboye kwitaba ikiganiro cyacu. Merci beaucoup turabashimiye namwe ko mwitayeho kuba muduha ikiganiro nk'iki mukiyumvira kudufata mu mugongo mu gusangiza ibikorwa isi kugira ngo imenye neza na neza ico data yakoze nico data yashize mu mitima yacu. This is Flash TV. We shine to progress.